bammei guay hei, asei aniu tuang Father e twna chamchu ganv khou, Father khang hei kaganv hei mpeyna thau the. Kazaeng thu, asei 2025 khou tei ruina parish kumna lak ti khou thu, taanv hei kakhang gayna kai sw sam sw khang, amei the local church khou tuang, tabui tuang gayna nai the. Kum zaeng khou ruina aniu, taanv paloumei, khou paloumei twmei sei, mi sw khang twmei tu nai bam the, taanv pat khou twna chanda bammei tuang twna, hei hei ta bam the, twna thu silou khang sei mak ni hei. Kumna, hei Bible release sw khang twmei ganv khou tei, meic guay ruina, tachuina talou o, twmei ganv khou, hei khou tei, tachuina talou kan e. Kumna kairuang khou hei, local church mei khou hei Jubilee hei, kanei kathumh, Golden Jubilee, kum tuang hei nai the. Kumna na, hei, alam tuang Children Conference ni nai the. Kummei ganv khou, ram kaguayna hei, Father khou sina, Father tei kalana, twmei ganv khou thu, aniu hei, organize teina, taw taw hei swna thu, kumna bam tuang the. Kumna ani sei, RCT khou kazauh bammei hei, kari tha tawlou twna, ata, kawloupui tuang e, ata ring e thay mak ge, kummei tiki, kum hei mei, aniu tuang Father nunc, twna, saloumei tei, 2008 khou tei, Dimapur, Diphu pha e tei, ai kazauh e. Hei ganv khou tei sa bammei lat guay tei, sei khou hei, Father Sarakan, Gangphungmei ganv khou, laloumei tei re ganv khou, o, ani pari kasa khou, sei lam thaymei, ana nunc, Father nunc, hei kummei khou hei, hu khou rui tui, lat khou rui tui, share sw nuh e, twmei khou, sadau twna, hei, kai tuang Father, Indian khou tuang Mission Center khou kum bammei ganv khou, hei, Father Nicholas na, pa kin zauc na, ai kumna kazauh bam tuang e. Kumna hei, ana pu, hei, kaza, kanei nei ni, lam tukna lam bam e. Kumna, asei, pui pu tuang, custom tuang, lu lat guay tei. Kumna, aniu tuang, khou bai numei tuang, lun khou, khou para ni sw kan zauc khou, na. Karian bammei tei, sw na. Asei aram, Beni Parish tuang, Saint conference khou, hei Mass ganv khou tuang, pu guay tei. Kumna, akhou rui na, kumna, thuak, swn tuang e. Kumna, tau, arammei tuang Golden Jubilee khou ni, kumna, kasa, kumna, thuak, kum swn tuang e. Kummei ganv khou hei, maansei nunc guay hei, kha, kha, na sa, kummei kumna, laa himei ni, mpeyna nai sa e. Baptist mei nunc ni guangna tingmei ganv khou, mei kaguay khat khou, gay hammei tuang e, twmei hei kumna, laa e, kum zaeng khou, aniu meic guayna, ba sui kariu na, gaymei tuang taanv, kum taanv ta khou, twmei la tian ni kumna, salou puni the, aniu na mei kum taanv salou the, aniu tuang parish khou, asei hei, dim duan bammei taanv tei, hei the, zang guay khou kumna tiilou mak the, twna kum sa kan the.